Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Azia at taga Baguio City. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Tatang ko Renato Agustin and family iti Emiliana Santa Marcela Apayao from Kakang. Villanueva de la Cruz, Bembo, Castro can Bautista family ti Quezon Isabela. Jaime kan Victoria Villanueva ije Amerika, anak ko kan asawak from Joy Villanueva ti Amman, Jordan. Leslie Sugitan ti Taiwan, lakay ko ani Hildo, anak ko ada Sheila May kan Princess May, dita San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out pa ti Corpus Tolentino Kasuga family, especially the Diane, Ryan kan Nicole, kan ni Papada Anisator from Mama Rowelyn ti Hong Kong. Manang Adora Sahor, Ronald Ancheta dita Minagbag, Quezon Isabela, manang Jenny Bagina dita Hong Kong from Bunso ti Singapore. Lakay ko anigani anak mi ada Kimberly kan Lady Len de la Cruz kan Matusalem family from Nelia Matusalem ti UAE. Carbonel kan Tike family ti Quirino kan Nueva Vizcaya from Marjorie Tike. Shout out kani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Eson Lakunsay Cabanela de la Cruz kan Obar family ti Ilisur, San Juan La Union from Jerome Eson. Manalo family, especially the Kathy kan Jason ti Candon Ilocos Sur from Jason Manalo Jr.
Pete kan Beng Kilpan and family, Edwin and Sylvia Rivera, Mirna, Alex kananay Ancheta from Maymay Hernandez, Joker Castro ti Isabela from Miss Hong Kong. Shout out pa'y Kadaleti Rivera, Seth Aderna, Josie Barcel, Rosie Distor, Anita Enriquez kan Boy Sabas ti Prado Umingan Pangasinan from Oliver Gutierrez. Marayag family, especially the James, Ryan kan Rihanna from Mama Regine Marayag. John Denver, Carol, Charity, Mel Jan, Dayan, Tyrone kan Merkan. Asawa ka ni Cheryl, anak mi Adamagnus kanya Shika from MJ Antolin. Shout out pa'y kada Jasmine Rivera, Luz Viminda Mapala, Mary Jane Takang, William Bolosan Sr. kan Homer Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Zia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan Azia at taga Baguio City. Agmay may saak nga anak da papakan mama. Adda negosyo mi nga imatmatunan dagiti dadakkel ko, iso amakunak adim makelak ajak napadas tinagrigat. Gapu siguro tagmay may saak nga anak, iso adim makelak nga amin akayat ko ket ipapaay dagiti naganak ko. Daytoy ngamin tiwagas da amang ipakita ken mangiparik na itinalaos apan ang ipateg da kanyak. Sapay kumata mapili mo't ama idrama toy pakasaritaak tapno makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Zia, iha, kumusta ba ti panagadal mo iti kolehyo? Okay mo't mama, ado lang ti activities kan assignments, ngam kabaala. Sigurado ka nakafocus kay ti panagadal mo, iha. Diyak ngamin makitkita nga agad-adal ka kadagiti lessons mo diti balay. Awan pa iti makitkita nga assignments nga aramida. May mayat ngamin no iti library ti pagaramida kadagiti assignments, papa. Mas makafocus ak na daki jay library. Kan tapnawanan ti aramidak diti balay. Adamot ngamin vacant period ko. Iso nga daki ti library ti kasta nga oras. Nasaya at mertno kasta Zia. Basta no da kasapulam ibagamlayan kada kami kan ni mama. Wan papa. Agyaman nak. Laglagi pa miha. Sana nalakati agpaadal. Iso di mo sayangan na ito yung oportunidad na naipaikan ka. Saan ka pumada kadagiti da duma dita? Agaputan na baknang dan kat di dan pagan ano ti agadal. Pudno ti imbaga ni papam iha. Adon ti madamdamag tayo akas ta itapanawan. Saan agapo taadaan da iti nasaliwanwan a panagbiag. Wano na baknang da kat di dan pagan ano ti agadal. Laglagi pam ko mga amin a sakripisyo mi kan ni papam kat para kan ka. Wan mama, amok day ta. Iso kayat kong ipanakil daktumat nga anak yo. Proud kami kan ka iha. Kaya't malang ti makasigurado nga da kay ti umno a direksyon. Wan papa, iso nga agad-adala ka na imbag. Tapno sana masayang ti sakripisyo yo kan ni mama. Kan saan ka makibarbar ka da iha? Amang ano ba katumpong ka iti saan anasaya at agagayem? Kat iguluda ka iti saan anasaya at nga aramid, wano bisyo. Wan mama, amok ti priorities ko. Kat agyamanak iti panang palagipyo kanyak. Zia, itay pasap sa pulang ka. Anda ni Jay ti daduma at tropa ta. Anyay, intayon ah. Ha? Mapantayon? Sa dino? Anya ka di man ang titripyo, Brent? Di kasi ti sigod, agkating classes tayo. Adam mo ka napinta sa pagtambayan.
Anya? Ay, sana mabalin. Dapat klase kinton madamdama. Diyak kaya ti maungtan. Si kamat, maminsan lang mat. Italang da ito'y. Saan mata ka na yun? O may kakit din. Agor ura yung titropa ta. Mga no birukan da kiji klasek. Siguradong agrol kolda. Dinabuking ako na sa anak kasimrek. Ay sus, mabit tayo lang. Relax. Kasano no maamuanda mamakin papa? Sigurado masermona naklakit di. Saan da amamuan? Oh my God, sakti makamukan ka. Sige man langan. Nga mabit tayo lang Diyak kaya ti marabyan nga agawin. Sumipngita, nga mapangita ka lang nga si Mang Pazia. Kwa papa, ada nga min activity nga inta dyan may isang instructor mi. Diyak mat kahit nga aramidan diti balay. Iso nga inaramid ko ni J School. Kadwak to giti groupmates ko. Kasta ka di. No maminsan na agtext kung naumawak ka, taplosan kami nagdandanag. Itay pangawawagan na ka ni mamam nga hindi ka kano sumungsumpat. Naka-silent kami ti phone ko, papa. Diyak kaya ta makaistorbo akiter aramidan mi. Iso nga in silent ko. Di mayroong tagawid itinaladaw nga oras. Amamati diyak kayat. Ayun gayam iha. Agbiyahe kami kan ni mamam intong bigat. At deliveran mi amay sa kliyente tayo. Sa dino ti papanan nyo, papa? Ito'y Manila. Nabilin ko matan ni Ayama Floring. Isupay lang ti makamukin ka bayat ti kawan mi. Okay, papa. Agawid ka dagos kalpasan ti klasem, ha? Narigat ti marabyan iti dalan ita apanawan. Wan, papa. Zia, ada nakita ti grupo nga spot ang mabalintay pagtambayan. Mayat ijay, ken naragsak. Talaga? Sigurado kaya napinta si Jai? Wen ko naklarutan. Mayat ta ginom ijay. Mayat ti ambience, makaparelax. Sige man nga, Rod. Makapastress di quiz tayo itay. Sapay jak naka-review, ta nagiinom tayo mat ngamit. Naimbaglaangan tasan anadlaw ni papa nakainumak idinagawid da. Kasano ka tamumot ng tararamedam? Di damo, di mo pa'y kahit sumurot ka da kami. Ngamita, game ka na kanayon. Wan, amom no asino ti makadkadlaw kanyak. Ha? Ni Yaya Floring. Awan ti mailimad ko kankwana. Basit lagaraw ko. Amunan no anya ti ipasimudaag na. Sana bale, tasan mo't nagipulong ni Ayam, saan ka di? Ita, saan pa eh? Ngam anya lati amok. Kanayon nak nga roda bagbagaan. Amangan ka no anya ti maaramid kanyak ni papa. Numaamuan na nga amukon ti uminom iti arak. So nga rin naganad ka. Sapay no, maimasam ti uminom. Malipata mo ti oras. Siyempre, again enjoyak nga rod. Sige nga rod. Basta, timbre ang daklatan no mapantayon. Manipod na sumok ko ti makibarkada, nasursurok matan ti aginom iti arak nga ng Emmy. Awanan ti dumak kadagiti daddo mga estudyante,
asaanan ang nakafocus iti panagadalda. Ididamo ni Yaya Floring laeng ti makaamo itar aramidek, iso anaturedak, taamok asaan nga agidarom. Agingga iti impakaamo ti school mi kadagiti dadakkel ko, ti kanayon a panagkating klases ko. Manipod idi, binagbagaan na kon ti amak, a pagsardengan nak nga agadal, no ulitag pa'y ti inaramid ko. Nagtal na akmat iti sumagmamano abulan, iso akas taunay aragsak ni mama, tati amuda kat talaga nagbalbali wakon. Ngem talaga napigsa ti awis ti barkada manang Emmy. Nagsubliak iti sigod nga aramid ko, kat iti naminsan analadawak anagawid. Narabyan ka manan ang nagawid. Apay nga agat arak ka. Anya manan da ito nga raramidam siya. Nagkapwam manan. Ang mga no di ka manan sumsumrak iti klasem. Saan mo takas na papa? Awan mo ti madingar aramidak. Di magas kami lang iti balay ti kaadalak. Saan na mabalin da ito nga raramidam siya? Inulit mo ti Jack kayat. Kunak man agad adal ka na sayaat. Papa, agad adal ka na imbag. Italaang mo't na ito'y. Saan to na maulit? Nakakitaam iti balasang nga analaing nga ginom iti arak. Saan ka kadi amabain iti kastangar aramidem? Kaslaawan anyaman na ken ka ti amin arigat mikan ni papam. Manipot ita. Saan ka na samrag iti pagatalan? Anya? Kailan na ti kwarta, kasta matentirigat mi kan ni mama. Ay, saan mo ta, papa? Kayat ko pa iti agadal. Kayat ko ti makaturpos. Saan? Agsardeng kan? Isumatla ka na yun nga ag-absent o na kating klases ka. Ituloy mo lang ang ti agadal entun talaga nagbalbaliw kan kat idyamon ti pan nakibarbarkada. Pimababaian ka man nakibarkada, di na kami pa ikal ni ti pakay-papainan me. Papa! Danggam ngamin ti ibagbaga ni papam, iha. Sabalin ti taltalunton ng adalan, naigumon kan iti barkada kan bisyo. Mama, saan mapalinda ito'y? Saan mabalin nga agsabdang ak nga agadal? Anya ti saan mabalin? Kaya't mila nga maornos ti biyag mo siya. Iso ano anya ti desisyon ko, isungar ti matungpal. Manipot inton bigat, di kan sumrag, iti pagkatalan. Kondrado, apay mo takala at pinagsardeng mo nga agadal ti anak ta. Saan ka di amabalin a kinasarita ta kumapay iti nasayaat? Benita, namin ano na kinasarita ta iti nasayaat ni siya. Ngaman niya tinapasamag. Sinublian na matlang ti madi nga ramit na. Amangan no kabailan tapay nga ilintag ni siya. Amangan no nakarkaro ngamin nga agrebelde iti naramit mo. Diyak kaya nga agwaldas iti kwarta kan parawan. Nasaysaya ta maliksonitan ta nasapapay. Nadagsan samot unay ti panusam. Apay no tarabayan talaangan ti anak ta. Tarabayan ta, ngam jakon pa eluyos kadagiti karina at di namat matungtungpal. Nabambanog akon, Benita. Maawatan ka, Kondrado. Ngam ikanta kumapay iti may sa agundaway.
anak ta ni Zia. Wen anak ta, ngam kasano ang matulungan ta, no kanayon na mapanuy-nuyan iti kayat na. Isa masapol ang madisiplina, aging gana sa papay. Sige, sikati matungpal, no day ta ti amom ang makapasaya at iti anak ta. Ngam masapol a kasarita tamet, tapno marik na nagaipatpatag taunay, iso akayat ta mailintag ti madi nga aramid na. Wen Benita, amom mata na patagunay kanyak ti kakaisuna nga anak ta, isungar aramidak daytoy, tapno awan to di pagbabawian ta, iti udin na. Naimbag na nakita kasi sa magmamanon nga aldaw nga absent kay ti klase tayo. Anya tinapasamak? Ada problemak, Brent. Saanan akayat ni Papa nga ituloy ko pa iti panagagal ko. Ha? Apay? Anya nga min tinapasamak? Natiliwanda nga nagawid ang nakainom. Iso day chay. Agsarda nga kanulaangan, no jak maidyan ti barkada ken inom. Grabe damit. Apay, di da maawatan. Nga iso akas tatar aramidam. Tapno maikat ti stress mo di pagadalan. Imbagak daytan, ngamdida kaya ti dumngag. Aslawan na aramid ko nasayaat. Katanya nga rin ti plano mitan. Sana mabalin na kastalatan nagnanayon. Ay, diya mo, Brent. Mariribu ka na. Kasla kaya kung tagtalaw di balay mi. Anya? Agtalaw ka? Ay, saan na siya? Narikat ti tangaramidam. Nasaysayat siguro no padasam makasarita man ang dagiti dadakkel mo. Barang maawatan dakan. Saan dan amamati kanyak, Brent? Uray anya ti ibagak, saan da kun apat yan apulos? Ay, oo na yan. Siya, pasensya ka na. Amo ka may saak mo ta makagapaw, no apay nagbalin ka akasta. Saan pa anala daw ti amin? Ipakidam ka dagiti dadakkel mo kabalam tagbalbalew. Saan kakit nga agarami diti sa bali manin aparikot? Ta saan aday ta ti solusyon iti pagparparikotam itagdama? Zia, iha. Mabalin ka di agsarita ta. Maipapanmanan itian niya, mama. Kaslawan na aramid kun anasayaat. Ay, saan ba takas ta, iha? Kaya't may laeng ka ni papam nga agbalbaliw kan. Saan may akayat nga awan pagmamaayan tibiyag mo? Anya ayatar aramidak, mama. Sa anak mo tadaka sa tao. Diyak mo't inggagaraan na baybayak ti panagadal ko. Amok day ta. Nga makit-kita mo't no kasano marigligatan ni papam iti kastangar aramidam. Uray siyak, mama. Marigrigatan akmet. Ngam saan nyo ang makit-kita day ta? Maawatan da ka, iha. Iso nga rod akayat da katulungan. Ngam kasano ang maaramid mi day ta, no di na kami mo't ipangpangag. Makauman, kanayon nga ulit-ulitan nyo di bagbagayo. Kanayon latan asyak ti dakas. Urayan niya ti aramidak, awan apulos pa nagtalat yu kanya. Dapat nagkakada kami kan ni papam. Iso kanayon da ka apatigmaanan. Panagriknak ngamin, katkasla sa bali akatao kada kayo. Di yung makitkita no kasano ak marigrigatan iti aramidan nyo. No marigrigatan kagayam, apay adi mo ibaga kada kami. Ada kabilaan dito'y kan ni papam. Apay nga rod nga amin nagaraw ko kat dilawan nyo. Saan ka di ang mabalin na baybay ang daklaangan? Saan na mabalin? Diyak itulo ka madadaal ti masakbayam. Aramidan mi ti amin, tapno mailintag da ka. Baybay ang dak naminan! Amok mo ter aramidak! Sapay kumata maamiris munto a para mutlaang iti pagimbagam dayto nga aramidan mi ken ni papam.
Amadi ti inaramid ko kadagidi agundaway manang Emmy, nang runa ti panang sungba-sungbat ko kanni mama. Amok nga aramidan dalaang dayjay para iti pagimbagak, ngem sabali ti panunot ko idi. Ti amok ket awan pateg ko kadakwada, tadida maawatan ti araramidek. Takas nga ruden iti nakunak, di makelak ngamin ana ipaay amin akayat ko. Iso ani namnamak a maawatan dati madi nga aramid ko. Ngem nagbidutak gayam manang. Masansan idin a masungbatak ni mama asaan nga ammo ni papa. Agingga iti na minsan. Benita, ano dyan ang ko? Sinong basumbatan na kanisiya? Tiawanan bain nga anak. Bay amon, ubing pa'y ti anak ta. Iso asan na pa'y amalapdan ti bagin ano kasjay ang makaungatunay. Saan, Benita? Masapol ang maliksyon. Sana mabalin na sumbatan na itibalikog dagiti naganak na. Siya! Umay ka man ditoy. Apay ka di papa? Nangagkuti pa ng sumba-sumbat mo iti inam. Saan mat nga iti kasta papa? Inlawlawag ko lang ti side ko. Awan ti karbo nga mamang bastos kan ni mamama. Papa, saan ko abinastos ni mama? Agpalpalawagak laeng. Saan na pa nagpalawag ti awag iti kasjay nga inaramid mo no di kat panang bastos? Ay, Nita, agsubli ka dito siya. Kasarsarita ka pailaan. Siya! Gusto daytan. Bayamon ti anak ta. Kasaritak tulaengen. Saan, Benita? Masapol ang maamuan na asana na saya tinaramid na. Diyak ipalubo sa bastusan na kangainan. Awan na pulos ti karbangan na. Tuston, pangaasim. Anak ta ni Zia. Uwan, anak ta. Iso akasapulan na maamuan na ti husto kan saan anasaya at nga aramid. Iso abay-bay anak, Benita. Kasla nagunag ti pampanunuto siya. Ano tinapasamak? Di ka nagdamag pa'y Brent. Naggulo ti panunot ko. Anya ngamin tinapasamak. Itaman pa akasta ti jar mo. Tilangam. Saan ka achil? Kasano? Sinermonan nakmanan itay ni papa. Anya ngamin tinaramid mo. Nasungbatak ni mama. Diyak amo nang ngagayam ni papa. Nakaungat manan. Naslawanan ti naramid ko na sayaat. Siya, kasano asaan na makaungat ni papam? Kat sinong bata mo't gayam ni mamam? Kasano matulungan da ka? No, di mo mo't iday pangpangag. Amok day ta. Ngam nakarumat ti aramid da. Naingat dala unay. Di daklatan baybayan. Okay, gets ko day ta. Panunutom kumamot ti sakripisyo da para kan ka. Amok day ta. Ngam makaparurod ngamin numaminsan. Saan da maawatan ti kayat ko? Siya, agpakumbaba ka mo't namin. Dumngag ka katakwada mo't Maawatan to mo't lang amin na sakripisyo da intundumtong tal daw. Apay ngay si ka. Saan ayang agkadwata ka na yun ura iti kalukwan? Siya, amom. Makamamirisak mo't tangat. Masapol nagbalbaliw tayo. Tapno makaturpos tayo. Kat matunoy tayo da gitara pap tayo. Sana mabalin na kastulat na nagnanayaw. Kabailam ka di tagbalbaliw? No para iti pamilyak, apay kit dinasaan. No di tayo pala agbalbaliw, awan ton ti sublian tayo. Nagdagsan mo tunday tangay bagam. Amo? Adda puntong. Isang oras nagbalbaliw tan siya. Aging gaasaan pa'y anala daw ti amin.
mama. Mabalin kayo kadi ang makasarita. Apay, ada problema am? Kaya't ko kumatyagkid daw iti pamakawan, mama. Para itian niya. Para kadagitin aramid ko. Timasansan apa ng sungbat ko kada kayo. Saan kayo nga impang pangag? Ken, binastos kayo. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan, Zia. Maawatak ti amin. Diyak kayatan ang makitkita kayong agsangsangit gapu kanyak. Ipatpatagda ka unay anak ko. Kaya't may ama ilintag mo dagiti nagbidutam. Nakaamiris akon, mama. Iso kayat kun ti agbalbaliw. Kayat ko nga urnosan ti biyag ko. Tapno saan kayon amarigatan. Agi amanak iha, tana kapag panunot kan. Agbalbaliw akon, mama. Para kada kayo kan ni papa. Mamati akan ka iha. Ipatpatag ka unay-unay. Inalukoy nak ni mamam. Iswa kaya't kakasarita ita Zia. Napagnamuan mi. Ngay payanda ka iti may sapay agundaway. Agyaman nak papa. Ikari ka dyan sayangan da iti agundaway. Kaya't mi ka ni mamam ang makaturpos ka iti koleyo. Nga masapul atong palem ti karim kada kami. Uwan papa. Ikarik. Sigurado ka maiturpos ko ti kursok. Laglagi pa, Masiya. Maudin da ito'y. Iti ka nito sayangampay. Awan tunti pa ay mi asabali agundaway. Maawatak, papa. Agbalbaliw akon. Agyaman ak taimpayandak pa iti may sa agundaway. Agenroll ka intun bigat. Katituloy mo matlaang ti panagkatal mo. Agyamanak, papa. Ikarik, saan kayo apaayan ka ni mama? Mga barwanan ka. Mangrugi ka manen. At da kami lang dito'y ka ni mamam anakasagana amang tarabay kan ka. Patpatgan kayo unay, papa. Kasta kami mat ka ni mamam iha. Ipatpatag na ka unay. Isama ni pod ita. Agtitinulong tayo asang kapamilya amang gunod kadag iti arapaap mo. Sinayang daydi agundaway nga impaay kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Panupanunutan ana imbag, talagamot ngamin asyak ti ayan ti biddot. Iso a pinagsardeng nak idi ti amak. Katagyaman nak iti Diyos, tainturong nak iti nalintag adana. Impakita na kanyak no anya ti rumba nga aramidak, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nakaturpusak nga rod iti kolehyo, babaan iti panarabay kanyak damamakan papa. Agtrab-trabaho ak itan iti may sa akumpanya, tapno maisaganak ti bagik, amang i-manage ton iti negosyo mi, inton saan ton amakabaal damamakan papa. Iso akadag iti padak anasya si iti dalan, di kay agdanag, tababaan iti panarabay ti Diyos, iturong na kayon tumatlaang iti umno adalan nga ingkay turungan. Sapay kuma ta nakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. Tuy pagayam mo, Zia. Pagayam ko Zia, nagasat ka, tanaaddaan ka iti naganak asaan asim mo ko,
tapno mailintag da ka, kat maiturong ka iti umno adalan, nga ing kataluntunan, nga agturong iti panakagunod mo iti arapaap mo iti biyag. Sapay kuma, tagnanayon tinapintas agasat, adimtangkan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapu